Karbi akhei atum hako pen setame sai chotiki pen chenglok prekjam api kepangreng asai klembom vangbomlo. Laso angbong pen ingki kepangreng ta isilo. Ingki kepangreng joike lapen madu ta thek. Labangso ingki kepangreng asai keklem pen ta hem isi kachelana avarsai chelongpon un. Lason thakthaksi Deopani MAC constituency keparlo Madhuram Terang arong amekar Jiten Timung alangli ingki kepangreng kachepaduk parpik ajok methang ahemtun isi kachelana avarsai chepalongponlo. Langdam pulote hithi kulat along ta ingki ok kejor anam sika 500 pen 1000 anta longdam. Lapen alangli nangkachethandun ateng ke hem along kapangrengpon ingki ok arnang nerkep an do. La-an pen a-ok kejor longji ke lin 100 an doji pusi ningjepon. Laso ingki nangdo abang ke ladak arnang nerkep ke do abang nangki. Doji di. Arnang nerkep do. Si an abang ke lapusi pangrum tha pangrum phru mane ke-e ye jakong ta mane avedet an ke-e ta. Lapen ahem ta avedet. Avedet le ya. Ahem ta tapi ale do do an chuchu pang ta. Laso ingki nangli non la-an padam-et pen lo pute, ok kejor ta ale longpo lapen angki hom ko-an dak longji? Angki hom ma longji la angki abang ke ini ke quintal ba le roi. Quintal di. Lapen anparta a-ingki ahom abang lin 15 an longji pusi nangpachinidun. Bonta isi akesung abang ke ingki an abang kadure thekpik khangjang. Lasi sorkar lapen sericulture asaikam atum pen ingki kapangreng atum aphan kapangreng ahem pen ingki an ke-e asai kerappon do asonte ansose kapangreng asai klempon thubomji pusi nangchethandun. Anke ako jongsi la anki ingki hom jongsi jor-iklo pulote ko-an bak longji ilin pen? Ilin pen lake paikari lo 650, 600. 650, 600 di. Tangte, lin ko-an bak longji la hom? La-an pen. Ini ke ingki an me pulote longji ta la non abang ke pharkong arvo pi me abang ke bum he la abang ke. Kalang la di. 15 kg bajar lai. Kalang di. Non labangso arong ke Madhuram Terang arong, Deopani. Madhuram Terang arong. Ante nangli ingki pangreng, komantu aningkan pensi ne lapu pangrengbom? Pangreng kan rok ba do ba. Kalang di. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen Sericulture asaikam atum pen ardi enponra ingki kapangreng kapachihungji aphan rapdun asonte mesenji. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.